Tere, Liisa, me oleme siin Martin Saare nii-öelda lõpetamisel, tema stuudio lõpetamisel. Ta paneb oma imearmuse stuudio kinni ja need pildid, mis meie taustal siin täna on, lähevad müüki ja võib-olla mina sellise Martin Saare kunstiaustajana küsiksin sinu käest, et millisel nendest piltidest on kõige parem energeetika, kui ma sooviksin endale hankida mingi pildisi. Kui sa vaatsid juba ringi, ma nägin, sa vaatsid pikalt neid pilte. Jah. Nii. No tegelikult need pildid, kus mulle tundus on nagu hing just sisse pandud. Nii. Et, millised no, need on? Kas see, sinine, ja. Okay. Või siis see munniga. Munniga? Mm-hmm. Ma vaatsin, et see on jäätis. Aa. Mar. Martin, tule siia. Sorry. Aa, tšau. Kuule, nüüd juhtus ime. No, me räägime sinu piltide energeetikast ja ma ütlesin, et kui ma sooviksin nüüd veel mõne pildi hankida, siis kus oleks seda mingit teatud energiat. Ja ta ütles, et selles pildis on väga selline hea energia ja sellega munniga pildis. Ma vaatasin, et see on jäätis. Mm. No, see oleneb muidugi vaatenurgast. No munn on loomulikult, mis seal veel saab olla. Mina olen austaate, Freidi austaja olen ka. Munn, igal pool munn. No. Eks seda on vaja, ilma selle, et ei saa ju. Seda asja on vaja. Ja ütle veel, et sa mõtlesid jäätist hommikuti niimoodi. Kus juures mõtlesin, jah, see oli, noh, see sattus tõesti väga hea kujuga. Aga see tuli hiljem ja siis see on nagu niimoodi, et sa ei ole esimene, kes arvas nii, et miks mitte. Ma sinu sõid niimoodi jäätist või? Aga see ei ole üldse mina, see on üks neiu. Ma sõin taasid ühe palli kaupa, et ikkagi. Aga naised sõivad kahe palli kaupa? Jah, no, kaks on ju parem kui üks. Üks, okei. Okay. Õsõnaga, need kaks pilti, see pilt siis, ja, aga räägi pisut sellest pildist, Martin. Nii, jah. Võtta, no teed asju, eks ole, ja siis lased vahepeal teistel teha ja siis aitad ise ja oled kuskil ära ja nagu, aga ikka põhistandid teed ise. Mm-hmm. Sead sittegi aru. mis see pilt sulle nagu sümboliseerib, kui sa lähed siia, vaatad seda? Mida sa tundsid, kui sa vaatasid seda? Narsissismi. Okei. Okay. Miks ta sulle tundub nagu hea, et mis siin nagu... See, sellepärast, et see on aus enam vähem. Seal tuleb läbi mingit siirus nii-öelda oma isiksust sisse pandud. Okei. Okay. See ülejäänd siin on nagu pisut kommerts on, jah? Ütleme, et nagu Facebooki tsitaadid. Mitte ainult Instagram ka. Instagrami, jah. Aga mulle rohkem meeldib seal, ma olen siiras inimene, nagu näha. Mulle meeldib siis, kui on, liiat. Et ma arvan, et see on isegi liialdus, seda teksti ei oleks võibolla pidanud isegi sinne. Ei, no siin see tekst, okei, okay, ta sobib. Ta natuke seal varjab ära, et näete, ei saa aru, kas munn või jäätis umbes siuke saladus natuke jääb. Ma ei tea, võibolla sa lähed liiga sügavale või kaugele ikkagi, et nii see kujund, see foto kui see tekst, mõlemad on Instagramist, et minu töökunstnikuna ma näen, minu ülesanne on olla osa sellest, mis ühiskonnas toimub või pigem seda filtreerida. Social life siis nagu. Pigem portreteerida seda, mis toimub nagu. Okay. Ja ma olen valinud selleks õlimaali ja lihtsalt kukupanud selle, mida ma olen näinud päeva jooksul. Okay. Et siin ei ole nagu, selles mõttes siin ei ole tõesti mu enda sügavat teekonda või mingisugust kõrgemat mõtet. Siin on lihtsalt väga lihtne emotsiooni maal, et sul meelest ei läheks ära, et täna on hea päev. Hääl kaugusest, tule siia poole, mida saad kaadrist väljast, hääl kaugusest küsis uuesti üle, kas on mingi Instagrami pilt, mille sa oled üle maalinud? Ei. Mitte üle maalinud, aga Instagrami või Pinteresti, jah. Et see ole mu enda foto. Aga sa ise ei ole seda fotot teidud, võtsid mingi suvalisest kaas. Jah. See tundus õige, see tundus nagu
sellel hetkel on hea mõte, et ma usaldan oma instinkti. Okay. Selge. No, siin on, algind on küll 100 eurtsi, aga tegelikult nende piltide hinnad on siin 2-3000 eurot. Kas ostaksid selle pilti 2 või 3 tonni eest? No, mul ei ole nii palju raha. Just said selgelt nägijate saatest 5 tonni. Jõin maha. Jõid maha juba raha või? Sa ei investeerinudki kohe mingisse võibolla pesa. Näkku olen investeerinud natuke. Ma olen natuke endale kuulet sirgemaks teinud. Nii? Ja biorevilitatsiooni. Ja. Biorevilitatsiooni. No natuke hialuroon hapet, sest see on tõtt värskem välja näha. Sa näed tõesti siledam välja, praegu hakkasin vaatama. Vau. Wow. Võt, jah. Et sinna siis oma näkku ja... Mm-hmm. Ja lihtsalt elamisse, nautimisse. Rahad otsas tahad öelda või? Alisa, tara ka ja. Ma nii ütlesin lihtsalt. Aga Alisal pole hullu, sellepärast, et sul läheb super hästi ja ma kuulsin, et sinu juurde, kas sa oled juba oma selle kabineti avanud? Et... Pidin. Avama. No mul oli lihtsalt nii piinlik, kui iga kord inimene tuleb minu juurde, siis kaupo hakkab minu diivanit tirima ja ma ei saa midagi teha sellega. Ma pidin jah oma kontori avama. Ja sul läheb väga hästi sellepärast, et sa oled kuni märtsi kuuni, ma sain aru juba, inimesed on üritanud siin aegu kinni panna. Ja märtsi kuuni on sul ajad täis, nii et suurepärane, et pole muret. Aasta pärast sa võid kõik need pildid siit ära osta. Ma arvan, et ma aasta pärast... Võib-olla maalin, see on midagi valmis. Sul on sa ju nägi, et ma ei muidugi, sa oskad ju maalida, aga võt, seda me jään küll põnevusega ootama. Ja siis me avame näituse ju suurejooneliselt. Kutsub see oleks lahe. Ei, ma tahaks tegelikult ka lõpuks keegi näeks neid. Pilte, ja. Mis sa oled teinud. Ja mis oi, see siis nagu tuleb. Ja see tuleb kindlasti mingi... 81 plus. Okei. Okay. No nii kaua me ei jaksa küll oodata. No, lihtsalt, jah. Nüüd mul on motivatsiooni edasi jätkata. Muidu ma peal ei viitsi üldse maalida, üldse ei viitsi midagi teha. Mm-hmm. Nüüd mul on motivatsiooni, et ma ikkagi teen midagi lahedat. Vau, wow, isu kui äge. Aga jääme põnevuse kootama ja aitäh sulle! Aitäh, palun. Ja said jõulu kõigi kõigile. Kas sa tähistud ka jõule muuses? See 24 või? Yeah. Ma ei ole veel mõelnud selle peale. See on, sinna on aega veel. Yeah. Okei, okay, aga aitäh sulle, Elisa. Tšau!